Hello semua, saritu aku ka ngajar kita uhh bekeni ka edit uhh style keyboard Yamaha iya empu mixer tauka macam-macam utai ngena software. Ba ditu aku ka mantai ke kita bisi siti software kena aku iya nya style Magic YA maksud iya Yamaha lah baru tu. uhh Kita buka style tu beketu chara iya. Terubah iya kita ngagai setting. Instrument. Iyo instrument kita pilih nama keyboard ke kena kita lah. Diatu pun uhh software tu pun udah update iya bisi PSR SX 900. So software tu baru, baru udah update. So untuk case tu laban keyboard aku 670 aja so aku pilih 670. MIDI device tu uhh tepulai ngagai kita empu lah enti kita ka play uhh Kini bunyi iya. Baka aku midi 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 device output tu aku play aku empu style ke dimain ku ditu ngagai aku empu keyboard din. So bunyi iya akan keluar ba aku empu keyboard. Untuk case tu laban kita enda ulih ninga munyi keyboard aku so aku ngena uhh sistem komputer tu empu lah. Bunyi iya nentu berapa manah lah munyi iya. Tapi aku ngajar chara aja lah baka ni chara ngena software tu. So kita tekan apply. The load that new setting please restart. Okey, aku restart baru lah. Okey, aku tutup baru. So, aku buka baru. Okey. Setting ditu instrument ti meda. Okey, udah bisi. Okey, aku tutup, aku milih siti open siti style. Uh, baka case tu aku muka uh, style Bujang Renggu Ensing ari uh, Ricky L lah. Open. Okey, ba page tu kita ulih meda ah, aku meri besai agi. Main A, main B, main C, main D. Fill A, fill B, fill C, fill D, ending. So, setiap tu kita ulih play ah. Chunto. Kita ulih play ah, kita ulih stop empu main A hari siti siti siti. Jadi ti kita ka edit untuk siti tu aja. Reti iya kita ka edit main A kita ngagai konsol iya tu. Ba ditu kita ulih adjust volume. Okey, chunto iya. Kitai play. Aku ulih ngijas uhh bunyi volume tu. Ulih adjust ku magang tu. Buka mute iya ka. Aku ulih mute iya. So udah kita ngijas semua tu nitihka preference bunyi keka kita. Udah nya kita tau ngagai reverb iya, chorus iya, variation iya. Udah tembu kita tekan apply. So chunto aja lah aku tekan apply tu ketu. Okey. Baru iya betukar untuk main A. Uh, no lah. So Udah nya kita ulih ngagai seterusnya ngagai main B, main C, main D seterusnya lah ni bagi ka pilih kita. Ba software tu kita pen ulih meda iya empu ngaga iya empu multi editor. Maksud iya kita ulih meda page tu piano roll. So ba ditu kita ulih edit ga uhh piano roll iya. Chuntoh aku ka meda drum aku empu selalu nya drum ba channel sepuluh. So tu aku empu uhh piano roll untuk uhh channel sepuluh. Ba channel sepuluh tu kitai ulih meda ba baruh tu uhh. Tu iya empu intro tu main B, main C, main D, main A. Uhh tu nan iti sequence ba ditu tapi kitai ka faham lah baka ni cara iya. So kita ulih tekan uhh play lah kita ninga. Kita ulih ninga setiap uhh variation kita ba ditu. Tok tok contoh iya lah. Okey ba ditu. Kita ulih meda kita ulih edit utai ba ditu. So utai ditu bunyi tu siti-siti ulih dipeda kita ulih ngedit iya empu velocity. Tapi uhh kekurangan uhh software tu iya enda ulih edit event iya. So kita enda ulih nukar mindah ke tu kini-kini ka kita suka ati lah. Cuma iya ulih mindah ke note iya aja ke atas ke baruh. Kita enda ulih mindah ke iya ke tengah kiya angai nyadi. So ke atas ke baruh kita ulih mindah. Kita ulih mindah kiya bekeni ka kita lah. So nya aja ulih ti gaga iya. So ti baka kita ka edit kita empu drum. salah quantize ka pedis-pedis laban tu tapi enti kita landik ngadu ke ba sistem software tu uhh tau lah tau nguji engka kita bisi uhh pengelandik bukai baka ni cara ka ngadu iya. Jadi setakat tu uhh kita tau explore lah baka ni cara ngena software tu sebenar iya. So nya aja sharing aku ke sehari tu uhh ngarap ke kita ke ka nguji ka bekena ke software PC tauka laptop edit stem Yamaha uhh beketu meh cara iya tu meh software dikena iya. Nya aja ari aku terima kasih.